tous les amis, c'est très Mario 3. On se retrouve pour une nouvelle vidéo accompagnée de Samuel. Non. Samuel et de son frère. Lui, c'est mon volontaire. Salut, c'est moi Maxime. J'aime bien jouer avec tout le monde. En particulier avec des filles sexy. Ah non, non, ça c'est J'avoue. Bon, on est là pour l'épisode 3 de Slime Rancher. Je me porte volontaire. Une porte volontaire pour jouer avec tout le monde qui aime Madonna. Voici la sacoche. Comme vous savez, dans le dernier épisode, on a fait 3 boss. Non, je me suis juste radis. Du niaisage. Sacoche. Ah, il fallait faire le boss là. Et wow, qu'est-ce qu'ils font là, eux autres? Wow! Ça sent affreux. Ah, non. Attends. Je pense pas que c'est une bonne idée de garder les bonhommes radioactifs ici. Aïe, ils ont fait même plein de caca. Là. Ils ont fait trop le caca. Caca. Non mais merde, t'es tous jetés en dehors. Fudge! Attends. Les frères. Non, t'aurais pu shotter l'oignon bizarre. Non, toi, viens-t'en. Et c'est que ça fait s'il en reste trop. Ben, il crève, je pense. Regarde ça, c'est assez là. On ramène plus ça. Mais toi, mais qu'est-ce qu'il faut? Je pense pas que c'est une bonne idée de ramener Oh, moi, je dis on met slimes un de main. toit. Ah ouais, oui, on paye un toit. On achète un toit. Ah non, attends, on achète double mur. Non, ça, c'est un on toit. n'aura pas assez, je sais. Non, mais le toit, il coûte combien? Attends, non, met double mur puis il y a rien. Non. L'aérien, il coûte 425. 425, c'est pas grave. Qu'est-ce que tu viens de faire là? Mais j'ai acheté le plafond. Ok. C'est C'est là où vous sortez plus, c'est tellement risqué d'aller chercher le caca. Non. Ben, Jack, je suis monté à 22 de radiation. Là. C'est parce que tu les as pris avant. Puis il y en a beaucoup. C'est pour ça qu'on change rien. Attends, ouais. Bon, ok, ça. Attends, pourquoi on n'a pas encore le son? Oh, j'ai oublié de le remettre. Ah. Oh, le con, j'avais enlevé. Là, tu vas entendre les petits cops. Alors, qu'est-ce qu'il y a là-dedans? Là? Réservoir d'eau. C'est quoi ça? Oh, c'est sûrement pour quand il y a des geysers d'eau, là. Ah oui, c'est ça. Attends, botte de course. C'est quoi ça? Ah, c'est vitesse. On prend ça. Non, noyau de puissance, quelque chose là. Ça? Ouais. On l'a déjà évolué, ça. Ben oui, mais là, tu serais encore plus. Ah! Alors, Ça coûte combien les bottes? De course. On va aller là. 250. On essaie de toutes les prendre. Hein? Hey, 200 stars de speed. Oh! Attends, c'est quoi toi que tu veux? Qu'est-ce que tu veux? Poulette. Ok, un coq, 10 poulets normal pour ça. Ça vaut. Ok. Oui. Ok. C'est 750. Ok. Attends, il y a un poulet. Un poulet. Ouais, c'est un poulet noir. Bien, c'est un poulet noir. Oh, attends, poulet noir. Il nous faut des poulets quoi? Il me faut des poulets tout Oh, rouges. les Ah, petits. il me faut Rouge, 10 poulets des comme coqs. ça. Ouais. Des coqs. Un coq. Un coq. Ok. Oh, copulé avec 10 poules. Attends. Enfin, C'est où déjà que j'avais vu full de poules là-dedans? on s'en va là. Ouais, il y avait full de poules. Il y avait full poule, ma poule. Des poules, il y en avait. Pourquoi c'est pas genre des poussins? Des poussins, il y en a 5 millions. Attends, il y en a là aussi, souvent, des fois. Regarde. Ouais, non, là, il y en a pas.
a des cacaros. Ouais, non, mais c'est de la merde. Les chats, ils ont déjà tout bouffé les poulets. Ouais. Les gros chats. J'avoue, c'était déplacé. Les caca bleus. Parfait. Non. Laissez les caca bleus. Et eux. Oh non, ça c'était un slime. Désolé, je t'ai pris pour un caca. Je t'ai pris pour une merde. Tu vas bouffer? Ah non, lui il a déjà mangé. Attention, toi, tourne-toi. Regarde, il y a un trou du cul ici. Trou du cul. Voilà. En vrai, c'est juste qu'ils sont très très fins, donc ils sont badants. What the fuck? Mais pourquoi il y a des radioactifs ici? Fais le... Non, t'aurais pu faire le... T'aurais pu prendre le rouge. Oh, ouais. Attends, j'ai pas un trou, j'ai plus. Je dis qu'il faudrait mettre des barrières. Ouais, mon poupon. Ouais, il est pas, hein. On met pas un peu normal. Hein. Je dis on met un peu normal. Parce qu'ils vont, quand ils font les explosions, ça marche. Cassez-vous! Oh la merde. Aïe. Pourquoi les carottes, même? Caca! Non, pas ça que je veux, moi, c'est ça. Ok, bon. C'est... Ah! Je suis où? Attends. Fais M. M... Oh, t'es sans l'air. Oh, t'es là. Tu m'es là. C'est là? Oh. Oh non, je crois que c'est... Oh! Oui. Yeah! Casse-toi, la vie. Allez, toi, tu viens. Je t'embarque. Ça, c'était louche. Je t'embarque, maman, j'ai volé. In my body. You are my body part. You are my body part. Ah! Pourquoi même à chaque fois que tu passes avec une voiture? À cause des radiations. Oui. Noir, noir, noir. Noir, noir et noir. Noir. Pourquoi il y a juste des noirs? Des noirs. C'est pas je suis raciste là, mais Des noirs. moi j'en veux des rouges. Nous, on en veut des rouges. Des rouges. Hey, prends ton power. Hein? Ah, c'est plus le port qu'on fait, moi. Moi j'ai pas pensé, mais attends. Ok, ça prend dans l'énergie, ça. Bon, je savais pas. Là. Ah non, merde! Caca! On a juste ramassé Tu te casses. Toi, lui il dit, hey, toi pourquoi t'as ramassé mon caca? Poulet! Hey, je l'ai vu, il a mangé un poulet lui, salut. Ah! Casse-toi! Il y a peut-être des poulets là-bas. Non, c'est sûr que non. Même dans le portail. Moi, j'essaie. Moi, on essaie de trouver des trucs. Ouais, ben, c'est pas mal ça le but aussi. Oh. Non! J'avais pas vu le niveau d'énergie. J'avais pas vu le niveau d'énergie. Merde! Je m'en suis rendu compte quand j'ai sauté, j'ai fait 19. Merde. Dans la vraie vie. Dans ta tête. C'est les noirs.
en avait beaucoup. Attends, on va dans le fond voir, il y en a. Ah, ben, gars, il y a une nouvelle mission, Oh, attends, il y a un coq, Une coque? Moi, j'ai appris ça en économie pour un gros. Lui? Lui? Oui. Oh, ça? Ça, on sait où ce qu'il y en a. On a... Deux roses. Puis, Attends. c'est quoi l'autre affaire? Attends, on va aller vite. Un, deux. J'en ai pris 4. Je vais garder proche de la zone. Il y avait une poule. On se veut qu'on s'en rend compte. C'est où ça là? Sinon, je me vois. Attends. Fais juste y aller. Attends, c'est où? C'est là. Ouais, c'est là. C'est Là. De quoi? Là, ce qu'on cherche, c'est là. Faut que je passe là? Non, là. Le pendomètre. Si la nuit elle tombe, c'est tellement cool. Là. Mais il faudrait être revenu avant le coucher, avant le lever du soleil. Non, parce qu'il y a du temps Du temps, pour aller faire ça. c'est ça. Ok, c'est où? Tout droit. Ouais, tu t'en vas dans la caverne. Tu sors de l'autre bord. Là, pour ça, tu Où ça? montes. Attends, on s'en va. Dans la caverne, tu ressors. Tu montes sur une espèce de colline, puis là, tu t'en vas dessus. Là, dans le lit. Espèce de Et grosse. aussi, on aurait dû checker aussi, voir c'est quoi l'autre affaire. C'est le gars avec les coques, on va prendre. Non. Mais c'est l'autre, à cause il y avait 3 affaires à ramasser. Attends, on avait dit 2 roses après. 2 roses. Un nocturne. Hein? Un nocturne. Ouais, 1 ou 2 nocturnes. Regarde, effectivement, t'as fait ça. Là? Ouais, ah oui. Comment? T'as assez. Ah ouais. Faut courir aussi. Hein. Là. On s'en va. Le premier que je vois. Ah ouais. Lui, bref. Ouais, ça, on sait jamais comment on va faire. Quand j'ai fait carottes, on était là. Lâche le rouge, là. Ouais, attends. C'est pas un seul? Après ça, on avait dit 2 nocturnes. Je pense, ben, va voir à bord. Retourne voir à bord. Ah ouais. Le chemin. Ça, c'est vrai, là. Il fait comme la boue. Il semble toutes les heures de la chaîne. Quand même, c'est chaud un peu ce que je dis. Ok, ouais, on se pique. Cool. Bon, j'attends qu'il soit rechargé.
facile. Pas vraiment un platformer. Ouais, presque arrivé. Allez. Je suis on va le manquer, on va le manquer. Quoi? On va le manquer. Non, non, encore. C'est tellement sûr. Non, il en vient de... Go. Bah, ça va être les 4 minutes. C'est combien de temps? Je sais pas. Ça va. Regarde, faut que tu les jettes dans le trou. Quel trou? Dans le trou là. Ok. 5 nocturnes. 7 roses. Attends, jette les autres. 2 sur 2. En tout cas, on met des roses là, on n'en manquera pas. Oui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. On va mettre là. Non, mais pas dans le bas parce que je sais qu'ils vont tout niquer. C'est pas grave. Dans tout. Ouais. Ah ouais. C'est combien de temps? 23 minutes. Quoi? On va pas avoir le temps. Faut que la nuit attende. On attend pas longtemps. Il va en avoir juste là. Ça fait trop lourd. 2. En attendant, on va vendre les caca. On va les ouvrir. Oh, t'as 400. Avant, on attend pour une jour. Oui. Avant, on attend pour une jour. Ça me tire, t'es piquant. Mais non. Parce qu'ils vont tuer toutes les autres des D'accord. Ah, c'est combien de minutes? 21. Oh, tonight. On va voir si on fait des caca, va. On leur a pas donné de bouffe. C'est combien de zones? Il y a quelques turbulents à la zone. Bon. Attends, pause. Je vais voir c'est laquelle la grotte. Il y en a une qui coûte ben trop cher, va falloir. C'est elle, la noire. Ouais, c'est genre elle. Parce que de l'autre bord là, À combien? c'est de l'autre bord là. Ok. Parce que de l'autre bord là, il y a une affaire qu'on a déverrouillée. Tu sais là où le boss là, le deuxième boss qu'on a fait là. Le portail là, ben l'autre bord il y avait comme une porte que bloquée.
me jette pas dans l'eau. Mais tente pas. Quelle heure? Je sais pas. Merde, il faut qu'on parte. Go, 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 les gars, go. Ouais, on sait. Bon, Salut. tu vas dire demain si tu veux. Ouais. Je vais te dire ça. Ouh, j'ai failli tomber. Bah les gars. T'as peur, c'est en vidéo.
ça prend. Yeah, j'ai réussi. T'es peu! Ils sont fatigants. T'es peu! T'es peu!
Hey, t'es peu, je fais juste de quoi? Eh ben, The James, oui. Tenez les amis, c'est la fin de cette vidéo. J'espère qu'elle ne pourra pas durer trop longtemps parce que quand ça dure trop longtemps, ça fait chier. Donc, au revoir les amis. J'ai pas d'outro, donc... ah oui, abonnez-vous, puis là, mettez un like, puis mettez-moi comment qu'on fait pour ouvrir les espèces de trésors, les boules. C'est ça. À bientôt.